Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Isagutmi kadakayo ti maysa manen nga istoria nga inkam pinauluan. Tangken Ulo! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Maibusen ti arak nga inumenta, Pare Dodong. Kasano daytan? Itulodko idiay balay, a. Saanak pay a nabartek, Pare Almario. Ania ngata no inka gumatang dita tersera? Amangan no nagseradan, ta rabii metten. Ay, wen ania. Agawidak ngaruden, a. Itulodkan. Ay, saanen, pare. Kabaelak ti agawid. Amangan ngamin no sabali manen ti pagawidam. Saanen a mapasamak dayta, pare. Itulodkan tapno sigurado. Amangan no madanagan ni Mare Terry kenka. Saanen kunak met, pare. Kabaelak ti agawid, ta siak laeng. Ay, siguradoem a, Pare Dodong. Amangan no siakto ti pabasolen ti asawam no dika makaawid. Sa pay ammona a ditoy balay ti napanam. Wen kunak met. Ania la ketdin aya? Itay pay a magmagna, ngem apay a saanak met a sumangsangpet idiay balaymi? Ken apay ngay a kasla adda met nakapuraw a sumursurot kaniak? Ti nasayaat, saanko nga ikaskaso. Ituloyko man laengen ti magna. Kasla adda latta sumursurot kaniak, a. Ay, kitaek man no asino. Maysa. Dua. Tallo. Awan met gayam. Nasken nabartakak ti magna. Al-aliansa met diay sumursurot kaniak. Ay, Jesus! Jesus! Saanen a nasayaat ti kastoy a mapaspasamak. Kasla aduda payen, ken, ay, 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 mangegko a siak ti pagsarsaritaanda. Ay, nasken a tumarayakon. Ay, ay, diak pay kayat ti matay. Naimbag nga agsapayo, Nanang. Awan kadi pay ni Dodong a nagawid? Kasla nangegko met nga agtataul ti asotayo a ni Blakay idi rabii. Nangegko met daydiay a. Ngem awan met ni Dodong a simmangpet. Sadino ngay manen ti nagturonganna? Diak ammo a, Nanang. Dina met riniplayan ti text ko kenkuana. Dodong! Oy, Dodong! Agriingkan dita! Oy, Dodong! Ah! Al-alia! Al-alia! Ania nga al-alia ta sasawem dita? Siak daytoy, ni Terry nga asawam. Asino ti nangibaga kenka a sika ti maturog dita pagturturogan ni Blackie, ha? Nay. Ania agpayso? Ay, ania la ketdin daytoy a mapaspasamak? Ay, diak ammo kenka, Dodong. Nagtangken unayen ta ulom. Dimo denggen ti sao. Ay, awanen, Dodong. Gapu iti nalabes a panagin-inummo iti arak, dandani malipatamon ti lubongmo. O, mangankan, Dodong. Anusam ta nateng a. Ania ngay ngarud? Awan met maigatang iti naimas a masida, ta dayta met la agbarbartek ti ub-ubraem. Ania ngay ngata ti kayat a sawen dagiti nakapuraw a sumursurot kaniak idi rabii? Amangan met no kalabanko dagidiay. Ken masapul manen nga agpartikami iti baboy. Mangmangngegnak kadi sika, Dodong. Itay pay nga agsasaoak ditoy. Ngem dika met sumungsungbat. Ania ngaminen ti kunam, Teray? Ti kunak, mangankan. Ania ngamin aya ti pampanunotem? Ay, kua ngamin, baket. Ania kua? Idi rabii nga agawidak koman ditoy balay, adu ti nakapuraw a sumursurot kaniak. Rugiam manen a kunakon, Dodong. Kalaban sa met dagidiay, baket. Ania a kalabanen a sasawem? Ay na, amangan met no epekto laeng ti arak dayta. Ket hallucination mo laeng dagita a makitkitam. Nangngegko pay a siak ti pagsarsaritaanda. Ken kasla paypayapayandak. Dodong, epekto laeng ti arak dayta. Ania ti masapulmo, Dodong? Umayko koma saludsoden no adda ilaklakoyo a baboy, Tata Pepito. An-anuem ti baboy? Kastoy ngamin, Tata. Idi narabiianak, adda nakitak a nakapuraw a sumursurot kaniak. Ket kayatko koma ti agparti, ta amangan ketdi no kalabanko dagidiay. Ania? Apay ngay nga agkatawakayo, Tata? Ay, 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 ay. Amangan met no nabartekka ngamin manen. Nabartekak a idi rabii ngem nalawag ti panagkitak, Tata. Ay na, Dodong. Saan a kalaban ti nakitam, no di ket hallucination mo laeng. Ania koma ngay ti ammoyo, Tata? Ammok a, ta nagdalanak met ti kasta. Ania la ketdin? Ti ibagayo ketdi, diyo kayat nga ilako dayta baboyyo kaniak. Apay, mabutengkayo no utangek? Saan a kasta, Dodong. Dumngegka met a no adda maibaga kenka. Saan a dayta natangken pay laeng ti ulom. Ditakayo man laengen. Apay a kasta ti langam, Dodong? Ay, maasarak iti daydiay a lakay Pepito. Apay manen aya ni Tata Pepito? Kasano? Dina kayat nga ilako ti baboyna kaniak. Ha? Adda aya met pangalaam iti pagbayadmo? Utangek pay a. Bayadakto met laeng. Agurayka man? An-anuem ngamin ti baboy? Nalipatam kadi dagiti ibagbagak kenka a nakitak idi naminsan a rabii? Ket? Plano manen ti agparti? Ay na, Dodong, agsaysayangka laeng iti kuarta. Nabartekka iti daydiay a rabii. Ket amangan no hallucination mo laeng manen daytan. Ay, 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 saanka man nga aginlalaing, Teray. Uray nabartekak, nalawag kaniak a kalabanko dagidiay nakitak. Ania koma ngamin ti ammom, ket saan met a sika ti nakakita? Ay, nalabesen dayta a kinatangken ti ulom, sika, Dodong. Kaano pay aya a limmukneng ti ulok, Teray? Diak ammo kenka. Makapaistreska! Agasem ngay ti tallo a manok a pinarti ni Dodong, Teray? Ay, diak ammo iti dayta nga anakyo, nanang. Agparti kano, ta adda nakitana a kalabanna idi naminsan a nabartek. Ania? Wen, dayta ti pudno, nanang. Isu kano ti bilin ti nagsaludsodanna nga eksperto. Kalaban met a sasawen dayta a Dodong. Ket no kanayon met ngamin ti panagbartekna, epekto laeng ti arak dagita a makitkitana. Isu met laeng ti kunak, nanang. Ngem di met dumngeg. Ipilitna latta met ti kayatna. Talaga a tangken ulo dayta a tao, nanang. Ay, nalabes ngamin ti panaginumna iti arak. Dina ammo a hallucination-na laeng dagita a makitkitana. Kasta kano met laeng ni Pepito a kaarrubatayo idi. Ngem idi insardengna ti aginum iti arak, awan metten ti makitkitana. Mari Sebia, gumatangak man iti 1 kilo a barako a kape. Ania pay, Mari Tere? Dayta laeng, Mare. Mabiit laeng, a. Oh, adtoy ti bayadko. Ay, agyamanak, Mare. Mabiit laeng ta mangisupotak. Oh, sige laeng, Mare. Ay, Mari Tere. Apay, Mare? Awan kadi ti madmadlawmo iti asawam? Aniat kayatmo a sawen? Adda ngamin madmadlawko kenkuana, Mare. Kasla adda kasarsaritana tunggal lumabas ditoy tersena. Agsasao ken agkatkatawa pay no kua. Kasla adda kain-innistoriana a saanko a makita. Ay, saannak man a butbutngen a kasta, Mare. Ay na, Mare, saanka a butbutngen. Ibagbagak laeng ti pudno. Adda kenka a no mamatika wenno saan. Sadino ti ayan ti kallugongko, Tere, baket? Apay, rummuarka kadi manen? Dita laeng ayan da Pare Almario ti papanak. Agsiatkayo manen? Ket kas iti sigud a. Ay, saanka a mapan. Ania la ketdin ti asawak aya? Awan ti pagdanagam, ta ni Pare Almario ti gumatang iti arak nga inumenmi. Saanak nga aggastos. Ay na, uray saanka nga aggastos no dakes met ti epekto ti arak dita bagim, Dodong. Ket no pumigpigsaak, no umin-inumak iti arak? Dimo ipili ti kayatmo. Inton kuan, maturogkanto manen dita kulongan ni Blackie. Wenno saan, idiay paraangan ti kaarruba, nakababain. Kayatmo man wenno saan, mapanak latta. Uray saanakon nga agkallugong. Dika mabuteng nga amangan no makakitaka manen iti kas kadagiti nakapuraw a kunam a nakitam? Nagpartiak met iti manok. Mayaten daydiay. Maipasiguradok nga awanen ti makitak. Innakon. Adda manen innalak nga inumenta, Pare Almario. Amangan no makaunget ni misismo. Dimo ngamin ibagbaga a siak ti gimmatang iti arak a. No saludsodennaka, ibagam a sika ti nangilibre kaniak. Sa maysa, nadamagko nga adda gayam ti makitkitam no nabartekka. Narigaten. Sika talaga, pare. Nasayaatakon, awanen ti sabali a makitkitak. Isu a mabalinta manen ti uminum iti arak. Ngem, kasano ngay no? Ala, dika agsao pay. Inka ketdin mangiruar iti shotting glass ken danum. Ay, ania la ketdin aya? Nabartekka manen a simmangpet, Dodong. Naimbag man ta ammom ti nagawidam? Day, pasensiakan a no nagadu ti sasawen ni baketko, pare. Ni, asino ti kasarsaritam, Dodong? Asino koma ngay ti kumparek? Ay na, Dodong. Agballakan sa metten. Ket no agmaymaysaka laeng a nagawid. Ket no immay ti kumparek ditoy balay, ditoy kano pay a makiturog, baket. Inka ketdin isagana ti pagturoganna tapno saan a nakababain. Ania? Pasensiamon ti asawak, pare. Kasta talaga dayta, ngem saan a bale, ta saannak met a kabkabilen. Isuna laeng ta nangiwat. Ay, nasken a riingek ni Nanang. Saan a nasayaat ti kastoy a mapaspasamak. Ay, ti ngatrabiay, Tere, anakko. Apay a riniingnak? Kua ngamin, Nanang. Ni Dodong. Ah, apay ni Dodong? Adda ni Dodong dita salas. Nabartek, Nanang. Ti dakes, kunana nga adda kaduana a nagawid. Ngem awan met makitak. Ania? Wen, Nanang. Ay, panagkunak, agballan ti asawak. Ay, makapadanagka met, Tere. Dayta ti pudno, Nanang. Kunak met ngamin a sardengannan ti kaiinumna iti arak, ngem dinak met ipangag. Ha? Ania nga ita? Komporme la ditan ti makitkitana. Nasken nga agdalan ni Dodong iti rehab. Wenno saan, ipa-counseling-tayo laengen, Nanang. Ay, aglemmengak man ditoy likud ti ridaw. Ta denggek man no pudno nga agballa ni Dodong nga anakko. Adda itan, asidegakon. Anusam ti maturog ditoy sofa, a? Kasla makaunget ngaminen ni Terry kaniak. Saan a bale, nalawa met daytoy sofami. Ay, sus! Kasla adda a talaga ti kasarsaritana, a. Ngem, awan met ti makitak. Sika talaga, pare. Wen, kunak met, mabalinmo ti maturog ditoy balay, agingga iti kaykayatmo. Awan ti pagdanagam, ta siak ti boss iti daytoy a balay. Ay, pudno ti kuna ni Terry. Nasken nga agdalan ni Dodong iti maysa a counseling session. Apay ngay? Saanak met a makakuti. Sino ngay ti nangitalik kadagiti imak ken sakak? Ay, Terry! Terry! Naimbag man ta nakariingkan, Dodong. Ipandaka koma ipa-check up iti maysa a psychiatrist. Wenno saan, ipa-counseling-dakan. Ay, apay koma ket awan met ti sakitko? Ania ka la ketdin aya? Nalipatam kadin ti inar-aramidmo idi rabii, Dodong? Awan met ti ammok a dakes nga inaramidko, a. Kumkomporme ti makitkitam gapu iti nalabes a panagin-inummo iti arak. Saan laeng a namnaminsan a nadakamatmo kaniak ti maipapan kadagiti nakapuraw a kunam a makitkitam, Dodong. Idi rabii, kunam manen nga adda kaduam a nagawid. Ngem awan met makitak. Pudno kadi, baket? Wen, ay na, siakon ti madanagan kenka. Isu a tumakderka ditan, ta agrubbuattayon. Agur-urayen ni Nanang idiay ruar. Ay, saanen a masapul nga ipa-check up-dak, Terry, baket. Ay, agpartiak laeng manen iti manok wenno baboy tapno malisiak dagita a kalabanko. Ay, agtalnaka, Dodong. Sayang laeng ti kuarta no kasta ti aramidem. Ti kasayaatan a mapasamak, a, Dodong, ipa-check up-ka iti maysa a psychiatrist. Wenno saan, agpa-counseling-kan. Nakababain kadagiti kaarrubatayo. Amangan no panunotenda nga agballakan, ta pasaray agsasaoka nga agmaymaysa. Agawaam ti magna, Dodong. Apay ngay nga ad-adaywandak dagiti tattao, baket? Lumabasak laeng met ditoy kalsada, ken saanak met nga agballa. Dayta ti ibagbagak kenka. Agdinamagen ditoy lugartayo nga agballaka. Ania la ketdin daytoy a mapaspasamak? Kunak met ngamin a sardengamon ti kaiinummo iti arak. Ngamin, maapektaran ta utekmo. Ngem dimo met ar-aramiden. Uray sika, ibagam nga agballakon, baket? Ket pudno met, kaska la agballa no nakainumkan. Dodong, dimo liplipatan ti bilin dagiti nag-counseling kenka, a? Wen, baket. Kababainen ti rummuar, baket. Apay koma a mabainka ngay? Kababain gayam ti nar-aramidko idi kallabes. Nagpartiak pay laeng iti manok, ta gayam, hallucination-ko laeng ti makitkitak. Isu met ngamin ti kunak kenka. Madmadlawko ngamin a tunggal mabartekka ket ibagam nga adda makitkitam. Ngem no saanka a nabartek, awan met ibagbagam kaniak. Ay, wen ngarud. Ay, naulawak iti kallabes a panagin-inumko. Ay, pasensiakan a, baket. Okay laeng kaniak. Ti napateg, adda naadalmo iti daydiay a counseling session, lakay. Wen, baket. Ket agyamanak unay a, ta impa-counseling-nak. Wen a, diak met ipalubos nga agballaka a. Isu a dumngegka koma kadakami ken ni Nanang. No ibagami a sardengam ti panagin-inummo iti arak, ay ket sumardengka metten a. Saan a dayta natangken pay laeng ti ulom. Naawatam kadi, Dodong? Ay, wen, baket. Naawatak. Ala ngarud. Inkan aginana, ta inton umay a lawas, inka manen agpa-counseling tapno agimbagkan. Saan koma ngamin a natangken ti ulom, kabsat Dodong. No adda ti ibagada kenka, dumngegka, ta para met laeng iti pagsayaatam dayta. Ala, sardengamon ti panagbarbartekmo, ket ituloymo ti agpa-counseling tapno naparpartak ti panagimbagmo. Ala, papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag nga intay pinauluan. Tangken Ulo! Ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Neftalia Rey. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Sika met gayam ti masabatko ditoy dalan, Joy a nagsiksi. Ay, sika a talaga, Tata Marino. Ibagam pay laeng a nagseksiak? Ay, talaga met a nagsiksika, Joy. Ay na, nagmayat ti kurbada ti pammagim sika. Saan met, Tata. Ay, kua, adda met imetmo a dua a nagdadakkel a tabungaw, Joy. Sagmamano. Saanko nga ilaklako dagitoy a tabungaw, Tata. Sidaenmi ken ni nanangko. Sagmamanoka ti kayatko a sawen, Joy. Alla, saanko nga ilaklako ti bagik, Tata. Dinak koma met rabaken iti kasta. Ay, kua. Ay, joke only, Joy. Rabakko kadi laeng daydiay nga imbagak. Ngem, talaga a nagpintaska. Ha? Joy, no kas pangariganta, mabaloak iti natay. Kayatnakto ngata. Ania? Kua, kayatnakto ngata nga agbalin a kaayan-ayatmo, Joy. Ay, kua, dandaniakon mabalo iti natay. Alaka, Tata. Ipulongka ken ni Nana Adeline. Ha? Ay na, mabayag pay a matay ni Nana Adeline. Ay, apay a nakunam ti kasta, Joy? Ket no nagpigsaan ni Nana, kasla awan saksakitenna. Nagaget nga aglaba, ken mapan makiburas iti mais. Aha! Ay, madi dayta nga ibagbagam iti asawam, Tata. Dakes! Apay nga itaka laeng a sumangpet, Marino? Malemen. Danagmon aya, Adeline? Ania koma ti pagdanagak? Nagsapaka a rummuar, ngem malemka metten nga agawid. Ammom metten ti biag ti karpintero, Adeline, baket. Always busy. Always busy a sasawem? Talaga met. Kanayon ti overtime-ko nga agtrabaho. Diak payen aginana. Mudtoy ngaruden diay sueldom, ta innak gumatang iti bagasta. Ay, awan pay sueldok, baket. Na, apay ngay? Inutangda pay laeng diay tangdanko. Bayadakto kano no sumangpet diay kuartada nga aggapu idiay abroad. Ania? Agpatrabahoda, ngem didaka bayadan a dagus? Ay, wen, kasta nga agpaiso, baket. Agbayaddanto latta kano no adda kuartada. Ket ania ngarud ti igatangta iti kanenta no awan tangdanmo a nagtrabaho? Ay, saan a parikut dayta, Adeline, baket. Inka pay la bumulod iti bagas ken ni Jojo nga anakta. Imetmo manen dayta toolbox-mo, Marino. Sadino manen ti papanam? Ay, ket mapanak agkarpintero a, Adeline, baket. Mapanka manen agkarpintero nga awan met itedda a tangdanmo? Ania la ketdin, Adeline. Relax! Mabayadanto amin nga utangda kaniak. Agkoleksiontanto laengen iti kuarta. Ania? Mapanakon, ta nay. Agur-urayen dagiti kakaduak a mapan agtrabaho. No malpaska nga agtrabaho, agawidka a dagus ditoy balay. Wen, masapaak nga agawid ditoy balay. Apay a saanka a nagawid idi rabii, Marino? Kunak man no masapaka nga agawid kalpasan ti panagtrabahom. Na, nabartekka pay a nagawid. Ania la ketdin, Adiling? Sumanaoka, nagsakiten ti lapayagko. Aniat' inar-aramidmo, ta apay nga agsapakan a nagawid? Isu met, baket. Ania nga isu met? Imbagak met kenka a masapaak nga agawid. Ita nga agsapa ti kayatko a sawen a panagawidko. Ay, salbagka! Ala, ala. Dika kadin agung-unget, Adiling. Idasarannak man ketdi iti pagarmusarak, ta ne. I'm hungry! Asino ti sapsapulem, Nanang? Ni tatangmo, rimmuar a saan a nagpakada. Ket no nakitak itay a nagpadaya, imetna diay toolbox-na. Ania? Kunak a no nagpakada kadakayo, Nanang. Isu ngarud a sapsapulek ta saan a nagpakada, anakko. Ay, sadino man ngatan ti papananna? Ay, ket mapan agkarpintero a. Ta imetna ket ngarud diay toolbox-na. Nagaget a mapan agkarpintero nga awan met tangdanna. Ania? Agsaysayang laeng iti oras, ta saanda met a baybayadan. Utang ti tangdanna nga agkarkarpintero. Ay sus, ania la ketdin ni Tatang? Nabartekto manen no agawid idiay balay. Ay, ket lukatamon a dayta toolbox-mo, pare. Ta rugiantan ti aghapi-hapi. Ay, wen a, Pare Pulon. Lukatakon a kastoy. Oh. Dua a tengngedan ken adda pay pulotanna, pare. Wen a, Pare Pulon. Apay ka pay? Datdatlag a talaga dayta toolbox-mo a, Pare Marino. Arak ti kargana. Diskarte laeng tapno makapanawak idiay balay a dinak pagduaduaan ni Adiling. Ipagarupna a mapanak agkarpintero, sika. Ania? Mala, aginumta ketdin. Adu ti pulotanta, pare. Agrennekta nga aginum iti arak. Ayos, Pare Marino. Aginumta ngaruden. Sika met ti masabatko ditoy dalan, Joy, balasangko. Agawidakon, Tata. Ay, mabiit laeng, Joy, balasangko. Kayatka pay a kasarsarita? Amangan no ur-urayennakon ni nanangko. Isu nga agawidakon. Ay, mabiit laeng, Joy. Adda la koma ti ibagak kenka, kay. Ania ngamin ti ibagayo kaniak, Tata? Dandaniakon mabalo iti natay, Joy. Ania? Dayta manen ti ibagayo kaniak? Saan pay a matay ni Nana Adiling. Ay, matay no bigaten ni nanam nga Adiling. Ala, ti la sasawenyo. Dakes dayta nga ibagbagayo iti asawayo. Diyo koma met irurumen. Diak kayaten ni Adiling, Joy. Kayatko ti ub-ubing nga kas kenka. Nabartekkayo. Diyo ammo ti sasawenyo. Ay, ammok, ammok, ammok. Sika ti kayatko nga asawaen no matay ni Adiling. Ala, panawankayo pay, Tata. Diyo ammo ti sasawenyo. Ania la ketdin ni Adiling. Sapulenna manen ti tangdanko a nagtrabaho. Itedmo kaniak ti tangdanmo a napan nagkarpintero. Addaya met. Ken no imetmo itay diay toolbox-mo, isu a kaawatan a napanka nagtrabaho. Inutangda diay tangdanko a nagtrabaho, Adiling. Manen? Wen, baket? Inutangda. Bayadandanto kano no addan kuartada. Ay, sinalbagka ketdin. Agbambannog asoka laeng. Mapanka agkarkarpintero nga awan met tangdanmo. Nabartekka pay a sumangpet. Ania la ketdin ni baket? Ania la ketdin ni baket? Disnugekto pay dayta rupam tapno agnakemkan. Ala, ala, ala. Ala kadin, a. Dikan agung-unget, Adiling. Ikkankanto iti peram. Panaw! No adda agbayad kaniak, a. Dika kadi madanagan, baket? Relax! Take it easy! Kaano daka pay a bayadan? Ket awan met pagtrabtrabahuam, pare. Iparparangmo laeng nga adda pagtrabtrabahuam tapno makainumka iti arak. Dimo unay pigsaan ti agsao a, Pare Pulon. Amangan no adda makangngeg kenka. Ha? Ay, pasensiakan a, Pare Marinaw. Mala, lukatamon dayta toolbox mo, ta agtrabahotan. Ay, isti, aginumtan iti arak. Ay, no. Ay, dika kadi agganat, pare. Lukatakon a kastoy. Ap, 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 ap. Nah! Wow, wow, wow! Dua met a kuatro kantos. Nagganas a biag, pare. Saan la a dayta, Pare Pulon. Adda pay naimas a pulotanta. Ha? Nay, awan met makitak a pulotanta dita toolbox mo. Adda iti secret pocket ti toolbox ko, di naimas a pulotanta, pare. Aya, adda secret pocket ti toolbox mo, pare? Ano? Adda, ah. High technology ti toolbox ko, pare. Mabiit laeng, ah, ta lukatak ti secret pocket ti toolbox ko. Ap, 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 ap. Ap, ah. Adda nga agpayso secret pocket ti toolbox mo, ah. Pare Marinaw, ania ngay ti linaon dayta nagdakkel a pagbalonan? Ay, ket tinola a native a manok, ah, Pare Pulon. Ay, no, nagganasan. Nagpartika pay iti manokmo. Saanko a manok dayta, Pare Pulon. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, pare? Manok ti kaarruba. Ania? Sadino ti naggapuam, Tatang? Nabartekka met a masabatko ditoy dalan. Ay ket, napanak nagkarpintero, ah. Jojo, anakko. Ammom met ni tatangmo, kanayon a busy. Kanayon a busy? Wenno kanayon a nabartek? Ania? Ay na, Tatang, isardengmo daytan nga ar-aramidem. Dakeska ken ni Nanang no maammoanna ti ar-aramidem. Ay, awan met ti madi nga ar-aramidek ket Jojo, anakko. Ti ammoyo, diak ammo ti ar-aramidenyo. Ha? Isardengyon ti madi nga ar-aramidenyo, Tatang. Saan a nasayaat dayta. Agul-ulbodka ken ni Nanang. Rummuarak biit, Adiling, baket. Sadino ti papanam ket adalemen ti rabii? Ay, emergency, baket. Ania nga emergency? Imetmo pay dayta toolbox mo. Mapanak ngarud agkarpintero. Mala, ur-urayennakon ni Pare Pulon. Rabrabii, mapanka agtrabaho. Adda aya met agtrabaho iti kastoy nga oras ti rabii? Emergency ngarud. Nasken kano a matarimaanko di paggiddaan di masakit nga am-ammo ni Pare Pulon. Ania? Wen, baket. Na-stroke ngamin di agpatpatarimaan. Asino dayta a na-stroke? Ha? Ay, kua. Ni ngay kua, aniat naganna itayen? Ay, Diyos ke, nalipatak payen. Ah, makitam, dimo pay gayam ammo ti nagan diay na-stroke. Ay, ammok, nalipatak laeng, baket. Ay, ammokon ti naganna. Ania? Kulas ti naganna. Nicolas a taga-Daya? Saan met a na-stroke daydiay? Ay, sabali a Kulas ti ibagbagak. Saan a taga-Daya. No di ket taga-Ili. Ania? Nalaingka talaga nga agpambara, pare. Agkakana ti ibagbagak ken ni Adiling tapno malibasak laeng. Ket ania ngay ti linaon ita dayta toolbox mo? Ay ket arak a, Pare Pulon. Adda pay pulotanta. Uy, no, nagganasen. Mabartekta manen ita a rabii, pare. Datdatlag a talaga dayta toolbox mo a pagiduldulinam iti arak ken pulotanta. Saan a maib-ibusan. Diskarte laeng ti panagbiag a kunada, Pare Pulon. No awan diskarte, saanta met a makainum iti arak. Ay, bilibak a talaga kenka, pare. Maysaka a naisangsangayan a tao ditoy Lubao. Ania? Ay, sika talaga, Pare Pulon. Agpadata a naisangsangayan a tao ditoy lubong. Gapu ta mapanta manen iti lubong ti arak. Ania? Itaykayo pay, Apo, managnaa, Nana Adeline. Kasla adda sapsapulenyo. Sapsapulek ni Mariano nga asawak, Dona. Nakitam kadi? Nakitak idi rabii, Nana Adeline. Gimmatang pay iti arak ken pulutan ditoy tersenak. Ania? Dua a kuatro kantos ti ginatangna, Nana Adeline. Sinalbag daydiay a laklakayan! Isu met la gayam a saan a nagawid idi rabii, ta napan nagin-inum iti arak. Kanayon a gumatang iti arak kaniak, Nana. Dandani inaldaw. Kasta kadi, Dona? Wen, Nana Adeline. Kayat a sawen dayta nga inaldaw met nga agbartek ni Tata Marino. Agsagana kaniak ita daydiay a Marino. Agawidto laeng idiay balay. Ha! Ha! A talaga! Ne, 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 ne. Apay kadi, Nanang, makaung-ungetka met? Adda gasolinam dita, Jojo, anakam? Ne, pangaramatam iti gasolina, Nanang. Basta ikkannak iti gasolina no adda, anakko. Ay, ket adda a, Nanang. Usarek daydiay a gasolina iti kuligligko. Itedmo pay la kaniak daydiay a gasolina, Jojo. Ay, pangaramatam ngarud. Puo ti kararua ni tatangmo! Ania? Ay sus, delikadon, Tatang. Ania ti delikado, Jojo, anakko? Dika pay la agaw-awid idiay balayyo, Tatang. Apay ngay? Puo ni Nanang ti kararuam no agawidka. Ania? Ay sus, kasta unay ti pungtotna a naggapu ditoy balay. Uray la umasok ti abut ti agongna. Ha? Apay koma nga agpungtot ni nanangmo ket awan met madi nga aramidek? Ammon ni Nanang ti sekretom, Tatang. Ha? Apay? Imbagam kadi? Ay, saan, Tatang. Naammoanna iti sabali a tao. Ania? Agtalinaedka pay laeng ditoy balay, Tatang. Urayem nga agbaaw ti ulo ni Nanang. Pasensiakan, Adiling, baket. No narabianak a nagawid. Okay laeng, lakay. Awan aniamanna no narabianka a nagawid. Ay, ayos. Ayos. Ay, dinak met gayam kapungtot ti asawak. Nangrabiika kadin, lakay? Ay, nalpasen, Adiling, baket. Nabsogakon. Ket sika, nanganka kadin, Adiling? Wen, lakay, nanganakon. Ay, maturogta ngaruden, Adiling, baket. Ay, nakaturturogakon, baket. Wen, Marino, maturogtan. Kayatko metten ti maturog. Ay, dinak kadi kagura, baket? Apay koma a kaguraka, Marino? Awan met ti madi nga ar-aramidem. Ala, umaykan, lakay. Inta maturogen. Ay, wen, baket. Maturogtan. Aginanatan. Nay, nay. Apay ngay? Nagbara ti mariknak. Aha! Ay, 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 maur-uram ti kama! Ay, tulongandak! Ay, diak kayat ti matay! Ay, tulong! Ay, karruba! Agyamanka ta dika nauram a sibibiag, Marino. Ay, ay, pakawanennak, Adiling, baket. Ay, ay, kunak man no napakawannakon. Ay, nagsayaatka met kaniak idi rabii. Kunkunak laeng daydiay, Marino. Ita, agnakemkan, panawanka metten. Ania? Ay, ti la ar-aramidem, Adiling, baket. Idandanin nauram ti balayta gapu iti inaramidmo kaniak. Ay, ket inka alaen jay toolbox mo, ta tarimaanem jay nauram a paset ti balay. Ha? Ania? Makisinaak metten kenka. Saanakon nga agpammarang kenka. Ay, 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 saan a, baket. Ay, dinak pampanawan. Ha? Saan kadi a kayatnak payen a matay tapno mabalokan, a? Nakaammuam iti dayta? Imbaga kaniak ni Joy, kursunadam kano pay daydiay a balasang. Ay, pakawanennakon, baket. Ay, please, ay, please forgive me. Ay, kunkunak laeng daydiay. Ay, sika ti ay-ayatek. I love you, Adiling, baket. Ay, makaammokan iti biagmo! Naumaakon kenka, Marinaw! Ay, sorry. Ay, sorry. Ay, pakawanennakon. Ay, pangasim, ay. Ay, dinak pampanawan, Adiling! Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Isagani Yalong Bullieser. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Tallon, lakay. Baknangdan a talaga. Agasem dayta tallo. Ania a tallo nga ibagbagam met dita? Bigbigat pay laeng ngem agbilbilangka manen. Tallon ti motor da Pare Oscar. Dimo makita aya? Tallon aya? Nagadu met a motor daytan? Apay, an-anuenda aya ti nagadu a motor? Ti ket saggagaysadan a. Maysa ken ni Pare Oscar, maysa ken ni Kumare Wilma, ken maysa diay inauna nga anakda a ni Ryan. Baket, saanmo man ngamin a bilbilangen ti gatgatangen dagiti kaarruba? Kasano a diak bilangen? Ket mangmangegko ti andar dagita a motorda. Bay-am laeng kadi a gumatangda, ta adda met ngarud igatangda. Ket sika ngay, uray la koma aglatlati a bisikleta, dimo pay kabaelan a gatangen. Agsaoka manen a kunak. Mapanak man la agtrabaho. Nagagetka met nga agtrabaho a kunak. Ngem apay ngay nga awan progreso ti panagbiagtayo? Nakapaigidak metten iti kunak, pare. Ay, ngem businaka pay la a busina iti dayta motormo. Apay aya? Testestingek laeng, pare, ti busina ken andarna daytoy baro a motorko. Ha? Ay, baro gayam dayta motormo? Ne, apay, dimo madlaw aya? Nagsilang pay laeng, ay. Kitam a. Ay, wen ania. Ay, ken ne, nakasupot pay laeng dagiti dadduma a partesna. Kagatgatangmi daytoy, pare. Tallo aminen ti motormi. Maysa kaniak, maysa ken ni baketko, ken maysa met ken ni Ryan nga anakmi. Ah, husto gayam diay imbaga ni baketko a tallon ti motoryo, pare. Saan nga utang dagitoy, pare. Cash! Ha? Wen a, ta adda met pang-cashyo, pare. Gumatangka metten, tapno saanka a magmagna a mapan agtrabaho. Awan pay igatangko ita, pare. Ahaw, imposible nga awan a. Adda met trabaho. Adda nga agpayso, pare, ngem adu met ti paggastusanmi. Tuition dagiti ubbing, kas kada makan. Sa pay nagngingina aminen a magatang ita. Sabagay met ketdi a. Mayat ti busina dayta motormo, pare, a. Ay ngem, ala, huston. Saanmo koma a pagbusinaen ta ni. Nasakit iti lapayag. Kayatko ngarud a baliwan ti businana, pare. Ha? Ania koma a klase a busina ti kayatmo, pare? Diay koma agkatkatawa a bakla ti kayatko, pare. Ah? Ne, sika met gayam, mare. Kunak no asino diay agbusbusina iti likudak. Mapanak man gumatang iti asin dita kantina. Ni, Nagasideg, agmotorka pay laeng. Isu ngarud a ginatangmi daytoy a motor, Mare, tapno saanak a mabannog a magmagna. Ay, imbag pay kadakayo, ta adda igatangyo iti uray mano a motor. Ay, no ammo koma dagiti dadduma nga annakmi ti agmotor, igatanganmi pay koma ida a. Ngem saanda pay met ngamin nga ammo. Talaga a kabaelanyo ti gumatang iti baro a motor, ania, Mare? Ay, no kayatmo, aglugankan ditoy likudan ti motorko, ta itulodkan idi papanam. Mapanak idiay, Mare. Ay, nagadayon ti papanam. Ay, agyamanak a no itulodnak idiay, Mare. Ay, saan a, nagadayo unay, ket aglutoak pay iti pangngaldawanmi. Anusam lattan ti magna, Mare. Ay na, mabainak a mangibaga nga umayak umutang ken ni kumarek a Wilma, nana. Kayatnak koma nga itulod ditoy. Ket nagpaitulodka koma a, ta barbaro diay motorna. Nagmayat ngarud ti kolor diay motorna. Pink, adda blush idiay sikiganna. Madlaw a barbaro. Ket an-anuem met aya daytoy ut-utangem? Ay na, igatangmi iti masapulmi idiay balay a, nana. Kurang a talaga ti sueldo ni lakayko. Ay ket, diay interesna a, dimo liplipatan. Wen, nana, bayadak pati interesna. Ala, alaemon daytoy kuarta nga ut-utangem. Inton umay a lawas ti panagrugim nga agbayad. Kunak man no nakalutokan. Apay, naggapuam aya? Naggapuak idiay balay da Nana Belen. Ania? Napanka manen immutang? Ket ania ngay ngarud? Idiay ngarud ti kalakaan a pagutangan. Baket, kunak met kenka a saanka nga utang nga utang kadagita. Ta dakkel unay ti interesda. Isu ti nalaka a pagutangan. Awan ti adu a prosesona. Ikkannaka a dagus. Wen a, ngem nagdakkel met ti interesna. Nagrigat ti agbayad. No koma ta dakkel ti sueldom, saanakon nga agutang. Ay, ket agan-anuska la kadi. Dandanin dumakkel ti sueldomi. Oho, kaanonto pay a ngumato? Nenne, truck met dayta. Ay, kitaem ne. Nagdakkel a truck dayta. Adda iti arubayan da Pare Oscar. Ania ngay ti ar-aramiden dayta dakkel a truck dita? Apay, dimo aya makita? Agidel-deliver iti appliances dayta. Ay, wen. Kayat kadi a sawen a gimmatangda manen iti baro nga appliances-da? Ay, ket talaga a kasta, a. Kumpletoda la ngaruden iti appliances, gumatangda manen. Wen a, baket, ngamin, adda met igatangda. Nagadun ti appliances-da. Baket, dimo kunaen a bilangem manen. Dua ket ti washing machine-da, tallo ti telebisionda, ken dua ti radioda. Duansa pay ket ti oven-da a dadakkel. Ay sus, nalaingka talaga nga agbilang, baket. Makapaapal ti kastoy. Makapadepress a panunoten nga isuda, nagadu ti oven-da. Idinto ta siak, kakaasiak nga agpuypuyot dita dikayo a dalikantayo. Dayta ket ngamin, ta bilangka a bilang kadagiti kagawaan dagiti kaarruba. Urayak la makalua nga agpuyot-puyot. Ay, kaano ngata aya a masukatan ti paglutuantayo ditoy balay? Ne, apay, ania aya ti kayatmo a klase a paglutuan? Diay koma met automatic, a. Baket, naim-imas latta ti lutuen ti dikayo a dalikan. Isu a saanmo man nga ap-apalan dagita a kaarruba. Oh, ania dagita ug-ugasam, Mare? Ay na, dagitoy man kaug-uging a kalderomi, Mare. Nagrigat nga is-isan ti ugingda. Ay na, gumatangkayo ngamin iti automatic a paglutuan. Jay i-switch mo laeng, agandaren. Dayta ti arapaap, kumare. Saanmo ngamin nga ar-arapaapen laeng a, gatangem. Ribu sa met ti bayad dagita. Ay, ket talaga a ribu a, mare. Pangalaak ngay iti ribu nga igatangko. Ala, saankan a disturbuan, ta mapanak gumatang dita kantina, mare. Ay, ket wen a, mare. Padasek man ti ag-bake idiay baro nga oven mi. Kaidel-deliver da ket daydiay. Adda manen baro nga oven yo, mare. Ay, uppaten a ti oven mi, mare. Ay, sus, nagadun. An-anuenyo ngay ti adu nga oven? Ay, ket collection ko met a. Collection laeng? Dayta ti usarna? Collection. Pag-bake-an, adda la amin ditan a. Ania pay aya ti dadduma nga in-deliver da nga appliances yo? Ta nagdakkel met diay truck a nag-deliver. Ay na, nasayaat ta napanunotmo dayta, mare. Nag-order kami ngamin iti baro nga style a TV. Ah? Ay, dakdakkel siguro ngem dagitay sigud a TV yo. Ay, ket kasla pagsinyanen a. Ay, wen a. Jay mabalinka nga agbuya, uray agid-iddaka. Ay na, nagmayaten dayta a klase ti TV. Ay, wen a. Aminto a siled idiay balaymi, addanto TV na. Ay, isunto laengen ti ar-aramidenyo ti agbuybuya no kasta. Apay, awan kadi TV yo? Ay, adda met a, uray kaskasano, mare. Pagbuybuyaanyo met. Wen a, pasaray adda met maysa a channel a maalana. Suerten a no makaala iti dua a channel. Isu met la gayam, a dakayo laengen ti addaan antenana kadagiti babbalay ditoy. Imbagto laeng a, inton bumaknangkami met a kas kadakayo. Adun ti naistoriak. Ala, panawankan, mare. Ituloymon nga is-isan dagita kaug-uging a kalderoyo. Ibayadmo laeng iti utang dayta sueldok? Ay, unayka metten. Isu ngarud a kunak kenka nga angut-angutemon. Apro-aprosamon, ta maawan a dagus daytoy, lakay. Ay, baket, kayatko koma met a gumatang iti baro a t-shirt ko. Ta ni, abut-abuten toy pagtrabtrabahok a t-shirt ko. Awan pay ti budget para iti dayta. Unaenta a bayadan dagiti utangko, ta ni, kababain kadagiti nakautangak. Nakabayadkan. Pati interes, ta bayadamon. Tapno makautangakto manen inton kasapulak, nana. Ay, ket wen a, uray ita payen no kayatmo. Saan pay laeng, nana. Nagrigat ti agbayad. Ibagamto laeng no kasapulam ti kuarta. Wen, nana, awan pay met ti gatangek. Isu a diak pay kasapulan. Ay, wen gayam. Ammom kadin ti agwarwaras nga istoria ditoy lugartayo? Ania dayta nga istoria, nana? Ket no agsina da Oscar ken Wilma. Ania? Agsinada? Ta apay? Ay, diak ammo. Basta dayta ti nadamagko. Kaarrubak ida, ngem diak ammo dayta a damag, nana. Kasano ngata itan dagiti nagadu nga appliances da? Kasanoda ita a gudwaen? Sapay nagadu. Saanmon a bilangen. Ta uray gayam nagadu ti appliances da, saanda latta a naragsak. Nay, Pare Oscar. Apay, naan-ano dayta maysa a motoryo? Naperdin sa metten. Naidungpar ni Ryan, pare. Ha? Ay sus! Uso ngamin ita ti maidungdungpar a motor, nangruna no agtutubo ti mangusar. Self-accident kuna met diay pulis, pare. Ket, kumustan ngay ni Ryan? Adda pay laeng a diay ospital nga agpapaimbag. Sapay awan pay ngamin helmet na. Sus, Apo, delikado ti kasta, pare. Pudno, pare. Diak la koma inggatgatanganen iti motorna idi. Isu pay gayam ti pakadisdisgrasiaanna. Sayang. Sapay barbaro pay dayta motor. Wen ngarud, nasursuronan ngamin ti nakibarkada idi naaddaan iti motor. Ta ti la pappapananda kadagiti barkadana. Saanmi met a mabantayan a, ken saanmi a malapdan a pumanaw. Unay nababaway, pare. Sayang a motor. Ay, sapay koma ta makaruar met laeng a dagus idiay ospital. Nadisgrasya gayam iti motor ni Ryan, baket. Nadamagmon? Wen, nadamagkon. Naistorya kaniak dagitay tsismosa a kaarruba. Kaasi met. Ni met kumarek a Wilma, nasursurona metten ti makisugal idi naaddaan iti motor. Ah, makisugsugalen? Wen, lakay. Makadandanon pay kano idiay adayo tapno makisugal laeng. Dayta ket ngamin ti rigatna. Ta no adu ti kuarta ti tao, sabalin ti mapanunotna nga aramiden. Diak ammo no pudno nga agsinadan ken ni Pare Oscar. Ha? Ni, nakadamagam manen iti dayta? Ket no dayta ti pagtutungtonganda dita pagpappapukisan ken pagpampamanikyuran. Baket, saanka nga agis-istoria iti saan a pudno. Ta kasla virus dayta, nalaka nga agwaras. Ay na, ket nagwarasen a, lakay. Hoy! Dinak kitaen a kasta! Ta no makaung-ungetka, makaung-ungetak met! Naglaingkan nga agsugal. Insugalmo aminen diay sueldok nga intedko kenka. Tapno ibagak kenka, saan a kompleto diay intedmo a sueldom. Adu ti kurangna. Kunam siguro a diak ammo ti agkuenta, ania? O ania, saanka a makatagari ta adu kurangna? Inchecksmo siguro! Ania nga inchecks a sasawem met? Sika ngay, nanipud naaddaankan iti motor, dayta la agsugsugal ti ar-aramidem. Apay ngamin nga inggatangannak? Nagkuna kenka nga igatangannak iti motor? Ay, ibabawikon dayta a motor. Pakabasbasolak pay gayam itan nga inggatanganka iti motor. Nadisgrasia ni Ryan! Isu a basolmo! Ay, nagasem ngay dayta a basolko. Nagadun. Awan man laengen iti gumatanggatang iti gamgamit no kasta met laeng. Ay, uray saankan a gumatgatang! Chickboy ka! Ay, agtalnaka man! Dinak man awagan iti kasta. Ni, apay ngay, mare, maymaysa metten dayta motoryo. Inlakomin diay dua, mare. Ni ngamin Ryan, maruam nga agpanaw-panaw idi naaddaan iti motor, isu a nadisgrasia. Ket, kumustan ngay gayam? Mayaten, mare. Ngem saanen a makamotor. Ket sika ngay, ayan diay motormo? Inlakomin. Manipud met ngamin naaddaanak iti motor, ay na, nasursurokon ti agsugal. Isu ti kanayonmi a pagap-apaan ken ni lakayko. Ay, nasaysayaat pay, mare, ta inlakomon. Maysa laengen ti motor nga us-usarenmi ken ni lakayko. No sumrek iti trabahona, maysa laengen ti motor nga us-usarenmi ken ni lakayko. Saan a mabalin nga usaren nga agchicks. Agchicks? Agchichicks pay laeng ni lakaymo? Ay na, isu ngarud diay agwarwaras a damag nga agsinakami kanon, gapu ta adu kano ti chicksna. Saan a pudno dayta, mare? Dandani, mare. Dandani nga agsinakamin a talaga. Apay ngay a saanka metten nga umay pumaspasiar iti balay? Diak pay met ngamin kasapulan ti ag-loan, nana. Umayka latta met a, uray saanka nga umutang. Apay, adu kuartayo? Saan met nga adu, nana. Umanay laeng met a, a para kadakami a sangapamilia. Sabagay, narigat ti agbayad iti utang. Pudno dayta, nana. Ay wen gayam, ania ngay gayam ti nadamagmo kada Oscar ken Wilma? Ania ngay ti madamag, nana, ket mayatda met latta. Ah, mayatdan. Saandan a nagsina? Kinissayandan sa dagiti adu unay a gamitda a nangip-ipananda iti adu a kuartada. Ay wen, ta adda gayam diay laklakoda a motor idi naminsan. Ay, ginatangyo koman a. Bay-am pay laeng dagita a motor. Ta pakaalaan iti disgrasia. Mangalakaminto inton addan lisensia ni lakayko nga agmaneho. Ay, ket wen a, isu a dimon apalan daydiay a kumarem. Ay, ket wen a, nanang. Nia la ketdin, ket adayo a naur-urnos ti pamiliayo ngem isuda. Uray pay adu ti gamitda ngem dakayo. Pudno dayta, nana. Diakon bilangen no ania ti adda kadakuada nga awan kadakami. Nasaysayaat latta ti naurnos a pamilia. Ania? Gumatangka iti oven, Mare? Ay, saan, Mare. An-anusak pay laeng ti agpuyot ditoy dalikanmi. Ilakok koma dagiti dadduma a gamitmi dita balay, ta adu unay. Dita a kaarruba, amangan no kayatda ti gumatang iti oven. Madi met gayam no adu unay ti gamit iti balay, Mare. Nagastos iti kuriente. Ket wen met ngamin, Mare. Dimmakkel payen ti bilmi iti kuriente idi immadu dagiti appliancesmi. Ay, ket talaga a, Mare. Isu nga adayo a mas maymayat latta gayam ti simple a panagbiag, Mare. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.